Hai guys, kembali lagi bersama saya Ahdar. Bagi teman-teman yang lagi nonton video ini, semoga kalian tetap sehat selalu dan dimudahkan rezekinya ya guys. Ya, pada video kali ini saya ingin membahas tentang Cina yang ada di Indonesia dan Malaysia guys. Ya, di video ini saya ingin mereaction sebuah video yang menyatakan kenapa Cina di Indonesia lebih patriotis dibanding Cina Malaysia. Ya, kalau menurut saya sih nggak juga sih, tergantung orangnya masing-masing. Dikarenakan apa, setiap orang kan beda-beda kan gitu ya. Bagaimana videonya langsung kita cek aja ya guys, langsung ke videonya. Bicara soal perayaan keagamaan dan kaum, Malaysia dan Indonesia mempunyai banyak persamaan. Antaranya perayaan Tahun Baru Cina ataupun perayaan Imlek. Namun yang membezakan antara Cina di Malaysia dengan kaum Tionghoa di Indonesia adalah pada penguasaan bahasa rasmi atau dalam bahasa Malaysia dipanggil bahasa kebangsaan. Ini menimbulkan banyak pertanyaan di kalangan orang Malaysia mengenai rahsia sukses Indonesia melakukan asimilasi antara penduduk pelbagai kaum. Tidak jarang yang menjadikan Indonesia, khususnya kaum Tionghoa di sana, sebagai contoh keturunan Cina atau Tionghoa yang cintakan negara dan tidak bersikap rasis. Nama saya Johnny Matius, tapi saya biasa dipanggil Johnny Lim. Saya dari veteran marinir dari Kesatuan Taifib. Saya keturunan Tionghoa, tapi tumpah darah saya Indonesia. Dengarnya merinding rasanya. Kenapa coba? Karena dia dari negara lain, tapi sangat cinta akan Indonesia ya guys. Kalau mengikut statistik, di ASEAN negara yang mempunyai warga negara berketurunan Cina terbesar adalah Indonesia dengan 7.6 juta. 7,6 juta ya. Di tempat kedua adalah Thailand dengan 7.2 juta dan barulah Malaysia dengan 6.9 juta. 6,9 Jadi, juta. apakah rahsia orang Cina di Indonesia terlihat lebih fasih berbahasa Indonesia berbanding orang Cina di Malaysia? Inilah drama politikus. Biografi politik merungkai sejarah. Ini bahasa Malaysia ya. Malaysia mendamaikan Nusantara. Drama politikus. Sebenarnya persoalan bahasa bukan sekadar percakapan. Ia adalah inti kepada persoalan besar pembinaan peradaban atau ketamadunan sesebuah negara. Dalam juga ya. Seorang Chinese di Indonesia bisa berbahasa Indonesia bukan sahaja menunjukkan kesatuan dengan warga negara kaum lain. Ia juga menimbulkan semangat patriotisme. Sudah pasti bukanlah kami bermaksud warga negara yang tidak cekap berbahasa rasmi atau bahasa kebangsaan itu tidak bersikap patriotik. Bukan. Tapi ia merangsang pembentukan jiwa negara bangsa yang lebih solid. Buktinya, sejak merdeka hingga kini, Malaysia masih lagi berbicara tentang pembentukan negara bangsa yang tidak selesai-selesai. Padahal sudah hampir lebih 70 tahun meh. Sedangkan di Indonesia, persoalan ini sudah selesai. Well, bukan hanya di Indonesia. Majoriti negara besar sebetulnya sudah beres pembentukan negara bangsa. Lihat Jepun, Korea, Turki, termasuk negara Arab di Timur Tengah. Namun ini sangat berbeza dengan Malaysia. Kenapa ya? Ada yang beralasan ini gara-gara Malaysia terdiri dari pelbagai kaum yang mempunyai bahasa yang berbeza. Bukan itu saja, tanpa disedari, dua kaum terbesar di Malaysia setelah kaum Melayu berasal dari dua tamadun kuno dunia, yaitu Cina dan India. Jadi, dua peradaban baru yang bertembung dengan satu kaum asal yaitu Melayu yang juga mempunyai sejarah peradaban yang tidak kalah dengan tamadun Cina dan India. Ini kalau nggak salah Namun Cina stop, diambil kejap. zaman Inggris menjajah ya. Kalau itulah alasan kita, bagaimana pula dengan Indonesia yang mempunyai 718 bahasa berbeza yang dituturkan oleh 1340 suku bangsa di tanah air menurut sensus BPS tahun 2010. Mereka mempunyai 1340 bangsa
sedangkan kita hanya 3 kaum. Nah, disinilah terletaknya inti perbincangan. Adakah perbandingan antara 3 kaum di Malaysia versus 1340 suku di Indonesia itu perbandingan yang fair? Sebabnya walaupun Malaysia hanya mempunyai 3 bahasa yang berbeza, di Malaysia tidak menjalankan proses asimilasi bahasa seperti yang terjadi di Indonesia. Sebaliknya, Malaysia masih mengamalkan integrasi. Jadi apa bezanya? Bezanya ada banyak, tapi kami memilih untuk fokus kepada satu sebab utama, yaitu pendidikan. Pendidikan di Indonesia tidak wujud 2 aliran berbeza. Bukan hanya mereka bertanah air satu, berbahasa satu, dan berbangsa satu. Indonesia juga berpendidikan satu. Inilah yang disebut asimilasi tadi. Sementara di Malaysia, wujud 2 aliran pendidikan primer dari dulu sehingga kini. Yang pertama, sekolah kebangsaan, iaitu sistem yang memakai bahasa Malaysia sebagai bahasa pengantar. Dan yang kedua, sekolah vernakular yang memakai bahasa ibunda, iaitu Mandarin atau Tamil. Oh, inilah bahasa sebabnya kan. Jadi agak sedikit ada perpecahan kalau saya bilang. Kalau di Indonesia itu kan sekolah itu disamakan semua gitu loh, pada berbagai suku dijadikan di satu sekolah. Memang ada sih sekolah-sekolah elit. Walaupun begitu, jangan salah faham, sekolah vernakular tetap mengajar subjek bahasa Malaysia dalam sekolahnya. Ada juga ya bahasa Malaysia juga, tapi itu memang diharuskan di setiap negara kan, karena bahasa negara itu sendiri. Hanya saja ia tidak menjadi bahasa percakapan atau pertuturan utama oleh anak-anak dan para guru. Di antara 2 ini wujud sebuah lanjutan dari pertembungan antara sekolah kebangsaan dan sekolah vernakular, yaitu sekolah jenis kebangsaan yang masuk dalam kategori sekolah kebangsaan. Ini menjadi alternatif kepada kaum-kaum tertentu dalam pendidikan. Sekolah jenis kebangsaan ini sama ada jenis kebangsaan Cina ataupun jenis kebangsaan Tamil. Sungguh pun begitu. Persoalannya adalah, adakah semua warga negara di Malaysia, terutama yang berbangsa Cina, fasih berbahasa Malaysia? Kajian dari Fakulti Pendidikan Universiti Putra Malaysia UPM terhadap 414 pelajar sekolah jenis kebangsaan Cina di Kuantan mendapati hanya 55.7% masih tidak fasih berbahasa Melayu. Sangat disayangkan ya, tidak fasih berbahasa Melayu ya. Walhal berdasarkan Perlembagaan 152, bahasa Malaysia adalah bahasa rasmi, manakala Akta 1963 dan 1967 mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Ini bermakna bahasa Malaysia bukan untuk bangsa Melayu sahaja, sebaliknya untuk sebuah bangsa Malaysia. Kalau di sekolah jenis kebangsaan pun tahap kemahiran bertutur bahasa Malaysia kurang dari 50%, apakah mungkin peratus ini meningkat ketika di universiti dan ketika di alam pekerjaan nanti? Tidak heran isu pendidikan dan sekolah sering menjadi modal politik di Malaysia. Sama ada pihak yang menentang seperti sebahagian parti-parti berasaskan Melayu, atau ada pihak yang menyokongnya seperti parti-parti kaum Cina di Malaysia. Sampai kesudah, Malaysia tidak akan pernah maju jika hal ini sering menjadi permainan para politikus untuk mendapatkan kuasa. Yang menjadi eksperimen dan uji kaji dan diberikan harapan palsu adalah rakyat dan generasi-generasi baru yang akan mendiami Malaysia 10 tahun, 50 tahun, dan 100 tahun ke hadapan. Sebagai penutup, kemajuan sesebuah negara bergantung kepada jiwa sesebuah negara untuk dipersembahkan kepada dunia. Dan jiwa sesebuah negara ditentukan oleh jiwa sesebuah bangsa. Bangsa di sini bukanlah bangsa yang terpisah oleh sekat-sekat bahasa ataupun ras, tetapi bangsa Malaysia atau bangsa Indonesia. Bangsa sesebuah negara, negara bangsa. Bahasa jiwa bangsa menjadi kata-kata keramat yang masih lagi menjadi teori di Malaysia. Manakala kalimat dalam lirik lagu Indonesia Raya, bangunlah jiwanya, bangunlah badannya, sudah menjadi realiti di dalam masyarakat Indonesia.
Takkanlah ketika Indonesia sudah menjadi 4 kekuatan besar ekonomi dunia, Malaysia terkial-kial dengan wacana dan diskusi pembentukan bangsa Malaysia dan isu-isu bahasa yang seharusnya sudah diselesaikan dari awal lagi. Bisa dibilang ini karena sistem pemerintahan itu sendiri, kok bisa dibilang. Karena apa? Dari jenjang sekolah aja sudah, kalau menurut saya sih agak salah sih, tapi ya nggak tahu lah kan pemerintahan di sana kan kayak apa dari visi misinya. Ya, bagaimana tanggapan kalian tentang video ini ya guys? Ya silahkan komentar di bawah ya. Dan sampai jumpa lagi di video selanjutnya. See you guys.